Katukad di Basol. Di napalabas, adda nagtuktok itiri daw nila kay Amancio. Ipagarup na ani Boy, ngem idilinukatan na. Tay babay met gayam anang tagken kuana iti groceries. Kasta unay tikigtot na, idinagsao ti babae. At dapay anakigtot ti lakay. Idi inawagan ti babae iti tatang. Nagkalmalangan ti lakay idinakuna ti babae nga iso niligaya. Ket si bibiyag daytoy. Nasao nila kay Amancio ani dinggas tinangisalakan ken ni Franco iti puor. Nagsarita nga rod da dinggas ken ligaya. Ket imbaga ni dinggas ti kinapudno. Ani Astor ti akin kapanunutan iti pannakapuor ti farmhouse. Impakaam na pay nga isuda ken ni dagimay tinang padakkel iti ubing ket impatagda daytoy. Kasta unay ti panagyaman ni ligaya ken ni dinggas. Sinukon met ni dinggas ni Boy. Inlibak da ken kuana ani ligaya ti inana. Ket dita inarakop ni ligaya ni Boy. Idi nakapanawen da Boy, dinggas ken dagimay. Nasao nila kay Amancio nga inggatangan ni Astor ni Boy iti kabarbaro a kotse. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad di Basol! Wen, ligaya. Inggatangan ni Astor ni Boy iti kabarbaro a kotse. Ket nukasta nga ungtan ni Margarita. Isakit kanaw ni Astor. Anya? Isu anak ko na ni Boy. Nga ipatpatag mo ti amo na. Isu asaan kanaw ang nasakit tinagem na. Nga uray di na nabangunan dagiti pudno aradakkel na. Taadaw di mangipatpatagken kwa na. Tatang. Kanayon ko apagbagaan ni Boy, anak. Ngameng, di makal ijay mansyon ni Astor. Nasaya at ti ugali na. Tadadinggas ken dagimay tinang padakkel ken kwa na. Sa palay ti trabaho na. Amok nga amom dayta. Tatang. Nupay kasta. Nasayaat at tao ni Boy. Ket pagyamanan ta. Dadinggas ken dagimay. Uwan, tatang. Dakkel nga utang ko anay bag-anakam dayta kadakwada. Idi adapay laeng nikin-nikin tumultulong kanaw ide ang mga aywan ken ni Boy. Ngam idi pimanaway. Nilatan dagimay titimagder nga inana. Tatang. Day talaeng, tatinan na ituloy ti panagadal na. Ngamen, masadok kanaw. Kanayon kanaw nga ulit-ulitin ni dagimay kinkwana. Mapanagadal ijay syudad. Di nakayat. Ti anak ko. Ala. Dinapatag ket nasalon at ni Boy. Uwan, tatang. Kat pagyamanak ti Diyos. Ta si bibiyag ni Franco. Kayat ko man nga ibaga asyak ti inana. Ngam, saan pa nga ita? Uwan, anak. Dumteng to dayta agundaway. Ket nibibigris ngay. Kaya't ko kumaamakita.
Ang mga numatay ako na jakpay nakita. Ha? Insurot mo kumaa. Tapno makita, anak ka. Sige, tatang. Mapanta itamot laang iji ospital. Ospital? Nurse itan ni Grace. Kat agpapaay iti ospital dito'y nagtipunan. Ah, kasta ka day. Sige, mapanta iti ospital, anak ko. Kaya't ko ang makita, ti apo. Urayan tabiitan, tatang. Wan, anak. Ne, isudaytan. Nanang? Kumusta kan, anak? Ada kayo ditoy? Wan. Ay, wan gayam. Yamam mo ka kani apong mo amansyo. Aapong ko? Wan, apok. Nagpintas kagayam, apok. May sa kagayam itan, anars. Oon, apong. Joy, anak. Taga dito'y ni apong mo amansyo. Mabalin mo asarungkaran ije balay na. Kasta ka di? Jak impagarup nga dagayam apong ko ditoy. Wan, apok. Ibagam kanyak, no sa dinaw ti pagnanaedam. Tasya kong ti sumarungkar king ka. Taadayaw ija ayan ko. Isu asyak laeng nga, ti sumarungkar king ka. Sige, apong. Urayin dak tapalpasak ti Jodik. Mapantayo ijay dagus ko. Anya pa iti mabalinta agatangan, nagatangtan sa aminan. Oh, apay ang nagsannaay ka. Anya ti parikot, wano, nabannog kan. Nalidaya, dingyas. Apay, Ay, kas ano kat adyan niligaya. Maamuan to ni Boy nga iso ti us-usto nga nanang na. ha? Kas anon nga no pumanawan ni Boy, dingyas. Di ka agliday, dagimay. Saan na pumanaw ni Boy? Kan maysa, taga ditoy niligaya. Iswano agsubli ni Boy kan kuana, kanayon tamatla nga makita, tataga ditoy dangaron. Dingyas. Ala, umay ka. Mapantapayag palamis iti may sa pagmimeriendaan. Pagin inanaanta. Banog mula siguro dayta. Uwan man nga ro, dingyas. Sige. Bagkatantan dagiti ginatgatang tata ipantay jay kotse. Kalpasan na. Mapantapay agmerienda. At naman i-deliver mo, boy. Ano ti order ita? Sige amo, awan parikot. Pagkwartahan da ito yadakal. Isumagagat ka. Wana mo. No agbaligi ka iti da ito yapagnam, ikang ka iti 5 abaka. Ha? Nawaya ka amapan mangukod iti rancho. Amo? Dakal mo't lang ang kantidad, numayla akong ti 5 abaka. Amo? Sige, ituloy mo ti trabaho ti plantasyon. Sige, amo. O sige. Saan ang naimot kanyak ni amo? Ngam naimot ka dagiti dadduma a tao na. Agasan? Ikan kano iti 5 abaka? No agbaligi ak iti sumaruno apagnat. Basit abalay daytoy ababangam, anak. Ngam, napintas to'y unag na. Ay na, apok. Hadda kagayam dito'y sapsapuri kahit. Nuamok ko mga hadda ka dito'y. Di pala ang asinarungkaran ka.
Apong, San abale, tanagkita kayon. Kanayon kantaw asarong karan, apok. wan apong. Pagyamanak no kasta. Anak, nadalimanak to'y pagnanaedam. Simple, ngam napintas tibuyan na. Nay, lugan may tinagsardeng di tabatog to'y dagos maw, apok. Tigayam ko dahita apong. Ni Boy. Ha? Boy? Boy, kunam, anak? Wan nanang. Oh, aditan. Mabitla ang tailo katak. Siga nga agpaiso. Nagbayag ka amang ilukat itiri daw. Agong ungat ka manan. O sige, umunit kan. Apong? Boy? Agam amo kayo? Wan nanang. Ni Boy, tis istorya kada kayo agayim ko alalaki. Kasta ka di, anak? Agyaman anak, boy. Nakasaysaya at ka ni Joy. Wan, Auntie Gracia. Ay na, maragsak anak unay, nakaragragsakak. Nyamat ta katawa yun apong. Ay, Kasla pa naging kuko na katawa. Oo. Ipakat mo manin ti ugali mon, Boy. Agdilaw ka manan. Maayatanak ka na kayo. mayatanak unay, boy. Tadyak namnamaan, nga agpagayam kayo gayam ni Joy nga apok. Wan apong. Adda idi ginagarak iti daytoy a lugar. Kat idi mawawak. Nagkidawak iti danom kan kuana. Kat pinainom nakmet. Sipo di din. Sinarong karakon. Ngamin, naasidag tiriknak kan kuana. Iso gayam tay na sa idi kanya, nga adda ners agayam maw. Wan apong. Joy, boy, Nanang, agsangsangit kayo. maragsak anak laeng. Tanadaan kay dikas ka ni boy agayam. Way, nasaya at atao ni Boy. Awan ba ko nakinkwana? Ang gayam. Adda insangpet ko amasida. Talang takurang. Tajakmat among adda kayo dito yung apong. Gimatang ka, iti sinaan, boy. Ay nanang, kasta dayta. Kaasiak ka no, apa sigaan nateng tisid sidaak. Iso nga igatgatangan nak iti naima sa sidaan. Uy saan? Ikan nak iti igatang ko iti karne. Kano kasta aparbangon ngayon nak ag duty. O may naksukunan. Kat itulod nak iti ospital. Tanasip ngat payla ka no parbangon. Taamangan mo agpaggadak. Kasta ka di. Auntie Gracia? Itay pa yung agsangsangit kayo. Uwan. Diyak malapdan ti panagarubos na kitiluhak. Ngamin, anda ka amang isaksakit ka ni Joy. Pakaragsakak ti tumulong ko ni Joy, Auntie Gracia. Diyak kaya't amay sagmat. Nagsayaan kan, Boy apok. Joy, mabalin ka diya dito ka maturog ita arabi. O sige, awan parikot. Sana bali, tadamat daapong kan nanang akadwata. Tatang, adda da Joy kan boy di tarwar. Agin inudod naragsak da adwa. Ako namlan agayan ayat da. Natural tagkabsat da nga road. Tatang, pampanunutak no anya tinaskan nga aramidak. Ibagak nga takan ni boy ti kinapudno. Asyak ti inana. Kat kabsat na ni Joy. Kan tinapasamak kada kami ijay farmhouse.
Ibagam ka day, ani Astor ti akin kapwanan, iti panakapoor ti farmhouse. Tatang, No maamuan na dayta, anya ti mabalin na nga aramiday. Panagkunak, ket saan pa'y nga ita ti gundaway, anak ko. tatang, Panawain ti mangikedan. Juan, maawatan kayo, tatang. Sa bagay, amok anatalgad ni Franco. Saan ang mairaman iti anyaman nga iwayat ko? Ha, Saan ang mabalin nga aguli makaklatan, tatang? Nasken nga agsungbat, dagiti nakabasol iti pamilya. Nagasat ka, Joy. Tadapay inan. Ngamsak, jak amo no asino ti pudno nga ina kan amak. Ngam ti pagyaman, ha? At dadatatang dinggas kan nanang dagimay anang ibilang kanyak, kas pudno nga anak. Nagasat kalata gaputa adda nang ipatagkan ka. Inaywanan da ka na imbag. Dayta ti pudno. Kat, kasano no makitam tipod no adarakal mo? Kat kayat da ka nga alaan. Saan nakasumurot kadakwada? Ngam kit di? Jak ida kagura. Jak mapanawan da na ng dagimay kantatang dinggas. Nang runa pa tawan anak da. Asinon to ti mga iwan kadakwada, no panawak ida. Ay, sabagay. Ungayam. Apay asaan akadwa ti inam ti amam? Awanin ti amak. Nabayagan api musan. Maladaga ak payla idi. Kasta? Adamat manong ko. Nabayagan api musay. Kasta gayam? Makaturturog akon, boy. Inta maturugan. Agduty ak pahinton bigat. O sige, umunakan. Taidabak pa ito'y apoy. Sige, mangantayon. Nakaida sa arakon. Sige, inuman nyo ta tinimplak agatas yo, boy, Joy. Awan nagdumaan nyo kininanang dagimay. Antigrasya. Kastamat ter aramidan na, uray lakaya kon. Agasan, aggaw iti kanat. Itimplanak pa iti gatas. Kat masapol ka no nga ibusak. Slak na ubing. Kasta ka di. Nagsaya at gayam nga ina ni Dagimay. Iso ang nagasat kalata, boy. Ta iso da tinagbalin ang naganak mo. Impatagda ka. Wen, awan makuna kadakwada. Ala nga rudan. Agkararag tayon, tamangan tayon. Sige. Tasya ka unti mangidaulaw iti kararag. Apo Diyos, naimbag nga agsapam. Apong, apay agas na ti kararagyo. Kitwin, apo, kablaawak pa'y nga umuna ni Apo Diyos. Ala, agulimag kayaon, ta ituloy kaw. Diyos, aman nakabalin iti amin. Agyaman kamay, iti kinaragsak may. Ti bindisyon mo kada kamay, iti inaldaw. Ken bindisyonam, daytoy taraon may. Oh, anday ta, Joy. Nakadanon tayo dito ospital. Agyaman nak, boy. Tain tulod na. Agan-anad ka akanayon, anak. Sige, nanang. Oray da kayo, Agan-anad kayo iti panagsubliyo iti lugar tayo. Ala, bumaba akon. Boy, aganad ka iti panagmanehom. Mabalin yung timapan, boy, tatang. Panawan da kon ditoy.
Sana, nasken a makalugan kayo pa eh. Sakbay a pumanaw kami. Sige, boy, apo. Umuna kalatan. Aglayunak matlang ije happy house. Isong agidan tayon, apong. No kasta, agyaman ak unay, boy. Aganat kayo iti panagbiyahe, Auntie Gracia. Wen, boy. Uray si ka. Agan-anad ka kumakanayon. Di mo kumabaybayan ni Joy. Wan, Auntie. Jack bye-bye ni Joy. Boy, apo. Naimbag man ta di ka na ilaw an anagarem ken ni Joy. Ha? Ket nagpintas ni Joy. Ay ayatek ni Joy, apong. Ngam sana kas kaayan-ayat. Ha? Anya ngay nga raw. Kas nasingad a pagayam, apong. Wan no kabsat. Kasta? Idi damo. Kasla gayata ken kuana. Ngam idi agangay. Saan mat gayam nga ayat? Ngamin. Basta, apong. Jack may lawlawag. Ngam napatag kanyak ni Joy. Jack kayat nga dadakas ang mapasamag kan kuana. Isu akanayon asarong karak. Tapno kumusta ak. Kasta? Tamuyo mat dito ili tayo. Ado dagiti barairong. Kat amangan no mapagtripanda ni Joy. Pamatag iti kabsat ti marik-rik nam ken ni Joy. Ket dayta ti maiparban. Apong? Saan amabaleng nga ayatin nyo ti tunggal maysa? Anya ti kayat yo asawan. Apong. Ipagangata nila kay Amancio ko ni Boy, akabsat na ni Joy. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.